Chasal Sanja Jorao Bhirgudas village community o Khlaijakha Hati Kuthum Panda Pandani Bisingtwi Dalbidal Bodol yakarwi for family 14 voters Romkha Tipramotha Bodolni Bana Bodolni Bana Yapharwi Bohrok Lamjak Sogwi Naharkha Pandao Manjaknai Narowairok Pandani Bisingtwi Amsini Chuya Nukhuni Bohrok na Bakjakha Kombol Pandao Manjakha YTF West District President Chini Burma XEM Chondro Doi Rupini no Khoboi de Kubanadong Rok Abani Glashani Pandani te Kokshaka Khorang Sadong Tini Bhirgudas Bari village committee ni bisibo Kaisa street corner program kha yaka bazar sabha o bazar sabha manjak peka Chini senior most leader yaka Chini PTA XEM Chini Bohrok sar chodo Chini ta bai kono ro Chini district ni TW ni vice president ni tomo tai o village ni chairman of tomo tini oro Belaike nangkukmani ba belaike jagao जों जरा komni bisingo pano jangmo jorao pano ini o jaga bubagrani je thansani khorang teisa ini oro fan yakaba je bono logini boto mohini jotu lokorok tini thansa khaino ro tini paike belaike kaham tai belaike tini o jagao phainai belaike khasrangka tai abni logi logi tini o jagao bishes khainai chini je bubagrani wansuk baran teisa handoloni bagai tini o Bhirgudas bisini BJP yakarwi tini Tipramotha yaka bubagrani je tolao tini o jagao bono handoloni bagai thaiya bai tar family ni 14 voter tini o jagao BJP yakarwi chini Tipramotha o chini Tipramotha bana ang tini obono belaike prosan jorao kokku tana musingo tini sing baksa borok hoito wansugui mano je chini bubagrani je thanchano kobangma borok hoito wansugui tongmano je orai porai khlainani bagi phano onek kichu chaitogui mano phebang tini kong sanai sabuk kubui sabo tatal kaham ke wansugui sabo dofani bagi samung khaito sabo dofani rini tong abo kaham ke wansugui buskang salon teisa wansug baidi abai keno ang tini koinai tini o meeting ba Pandani Bisingtwi khlainai जों tini mo sudu jikonsa Panda जों agami dino hoite tebo kotor khe chini wansuk mung tongo tei agami dino tebo isa जों 2026 chini 2028 abo chini Tiprasani bobishot salajano bokhe thangi tongo aboni bagui amchaini tei joto Tripurani jonogon no thansa baksa thangni bagui joto rang jarmo Bureau Report Chini Khorang